Na berita, pemerintah ingin melegalkan investasi minuman keras, baik secara besar-besaran ataupun secara eceran. Duh jantong. Pemerintah barosa ka geucok keusimpulan geuneuk peugöt pabrik minuman keras. Berarti imeukat ie mabök engku lagée ureuëng meukat Sprite. Meunan keujadian. Ramé that ureuëng dukong engku. Na nyang cah bak jamoe jaga nyoe baru beres. Soe awak nyang peugah beres. Tapi lé geutanyoe nyang droe teumantong hi beres bacut ngon awak nyan. Abu Dok susah. Meunyoe jadeh ipeugöt pabrik di mana-mana. Ipeugöt pabrik minuman keras dihalalkan dalam perdagangan dengan aturan negara. Hancurlah apa yang telah kita cita-citakan. Nyang ka hék tapreh hana trok, nyoe sama dengan ukeue nyoe sigadoh habéh. Hana lé. Karena dasar kejahatan yang paling termasuk kejahatan yang parah adalah manusia yang rindu dengan bermabuk-mabukan. Tetapi alhamdulillah, ngon doa ramé-ramé, para instansi pemerintahan yang na di dalam pegawai negeri, mulai daripada guru TK, guru SD, MIN, SMP, MSN, MAN, dan rumoh-rumoh sikula nyang laén, segenap guru didik seluruh Indonesia menolak keputusan, kebijakan dengan alasan macam-macam daripada pemerintah untuk melegalkan minuman keras. Hana soe teurimong. Ubena pegawai-pegawai tulak mandum. Hana demo. Cuman peugah surat telepon sapo. Layangkan untuk pemerintahan, layangkan untuk menteri, dinas terkait masing-masing. Ureuëng pesantren geutulak. PBNU tulak, Muhammadiyah tulak, ubena ormas-ormas Islam yang murni, artinya masih membicarakan kemurnian Islam, menolak. Baru teungku, alhamdulillah, mangat até teupeujeuet. Pemerintah ka geucabut reuncana peudong pabrik minuman lagée inong droe kafé. Berarti nyoe ka manilai. Baroesa na nyang ka tawi-tawi, na ureuëng tanyong, "Man ék jeuet tapeugöt pabrik minuman? Mabök ureuëng duek, reuloh akhlak ureuëng duek." Geujaweueb lé waki, ha? Geujaweueb lé waki pemerintah. Bék tapeugah nan, kok hi mupat trang-trang that. Kon yo teuh han geubi mupat. Aléh pih awai droen baca ngon lôn. Geupeugah gobnyan, tak mengapa untuk kas negara. Pajoh. Nak meunai nai sampéng gobnyan ka kupakat cah. Cah unek. Kok treb ka kupreh atu nyan bak droen. Meunan kukheun. Tapi bak jeuet telepon nomor HP ka gadang. Hana tatuoh lé. Dum hana mabök, ureuëng hana seumayang. Ulôn nyang mabök. Allah Taala geutham, "La taqrabus shalah." Bék ka seumayang bisukara dengan sebab gata ma. Ureuëng nyoe teungku ka ineuk kirém, nyan meunyoe teukeudi jadeh dilegalkan. Dilegalkan minuman keras, meuseu jadeh, alèh Allah Taala hana geupeuidin. Alhamdulillah lé tapeugah. Meuseu jadeh gu, nyan péng gampông. Malam rapat di meunasah, hari mumang ureuëng. Meunoe untuk jih bukon refreshing. Taneuk drop, soe keuneuk drop? Cit hanteuk mumang mandum. Awak drop pih mumang. Ureuëng jép, awai mumang nyan. Hana cara. Dan singoh ukeue-ukeue, na leubeh péng gampông beu, boh cit teh. Peugah pabrik dua tu. Untuk aset negara, untuk aset gampông. Man ék waras meunan cara teumiké. Nyang keu teungku, nyang geukheun lé Allah Taala kan, "Man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Meunyoe ka lawok-lawok ka peugadôh agama lôn, kupeugadôh akai keu geupeugah lé Allah. Mah na thom ngaku dah rambu. Maka hana thom jeuet peugah awak nyang pungo, nyang teuntèe pungo tanyong. Ha, tanyong surat-surat ibu teubiet. Ha, meunyoe teukeudi ka bibi pungo, pungo bèk tanggong-tanggong ku, beudiakui lé peumeurintah. Ha, jak keudéh u Banda Aceh, jak cok surat ju siôn. Ngat legal pungo. Nya, nyan jeuet mé parang tak ureueng barangkasoe, watèe nyan drop lé polisi, pungo. Na keureutah, na kartu. Nyan na pat urôh ngu. Ha, meunyoe teukeudi neutueng, neulapor nan bak lôn, ata peugah proposal. Ada rencana untuk bri seumayang peue kan? Nyoe nyang sayang ngu. Itanyoe uroe nyoe gadoh tameudawa. Na neukalon daripada dawa-dawa tanyoe tasepelekan masalah. Cuek dengan masalah, peue teuma nyang teujadi. Program berjalan terus, program gob. Itanyoe gadoh tameudawa-dawa, gadoh peutupat-peutupat péng gampông. Ka salah gob, ka salah poh gob. Rencana lam jurông jih, ka lam jurông jih. Dawa lé nan sikhan gampông. Paké lé ureueng limong droe. Óh lheueh nyan treun lé ureueng nyang ka berkompeten untuk geupeugöt. Hana janggot teungku masalah. Nyang seunang teungku gob. Nyoe malam nyoe lôn peujeulaih sigoe treuk. Alhamdulillah, ramé-ramé tanyoe tameudoa bak Allah ngon rahmat Allah. Semoga ke depan jangan ada lagi program-program yang dapat menghancurkan moral manusia. Nyoe uroe nyoe teungku, trok bak filem ka ipeugöt keu Jawa Barat. Na filem jameun nyoe. Filem até manyak-manyak lom, Satria Madangkara. Nyang meuhan reumpok nonton filem nyan tanya, biraya taklik, nyan le lampu, listrik-listrik payah nonton. Mampu dan nonton ngon nyan na, ngon baterai keu TV. Manyak-manyak lom kan kalau na PLN, nyai gampông nyoe teuputan. Awai maju sagoe jih, ngon daerah nyoe, nyoe ban teuh. Ban teuh ureueng droe hu lampu meunoe, wah, na kudoh. Pun tapeugah lagèe na ju. Meukoran pih tanyoe, ya. Idéh Banda Aceh barô baca koran. Itanyoe uroe nyoe baru trok. Di Aceh Selatan lusa. Keudéh Sumatera lusa raya. Meunyoe bit beurita ureueng meuninggai, lheueh neujok baru trok beurita. Nyang ban. Rupa jih Aceh kon baroesa teungku, gasien nomor satu, ka uroe nyan. Koran han trok u rumoh. Tanyoe sabe-sabe beurita, baca koran kan, meunyoe beurita banjir ka tho ie. Na syara di gampông, meusti lagèe banjir baroesa, trok beurita koran bak geutanyoe, meunyoe lagèe jameun nyan, warga minggu keu 3 minggu. Nyan dan tateubiet bak balengkui jih lam trok-trok keunoe keudéh. Sabab gadih hana diintat. Sigoe-goe tateubiet, sigera tateubiet uroe peukan. Meutabaca ateueh koran tinggai teuh. Tapeugah di gampông tanyoe banjir. Padahai idéh di gampông biet-biet, di gampông jih. Hai ni teuh ramé ureueng merantau. Idéh di gampông, uroe nyoe teuh baru tadeungoe beurita, di gampông tanyoe banjir. Tatanyong teuh keudéh gampông, kiban hi na di gampông, peue gampông teuk ikah. Pane gampông ka imé ie. Idéh tapiké baru ie, padahai ureueng rumoh ka deuh. Nyan karena tanyoe hana komunikasi. Jadi nyoe keu nyoe, beukompak. Bèk lé tameudawa. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bèk lé dawa. Isra Mi'raj ata ka meudeuntèe. Na tanya. Nabi geujak Isra Mi'raj, geujak cok seumayang, ka lheueh geupeutreun keu geutanyoe. Dan 9 goe geutreun kon 10. Bèk na reuncana, ya peugah bak ureueng. Na geuék tiga treun, na geupeugah bak kah. Bak lôn geutham. Nyan murtad nyang meunan akai. Na si ureueng muda nyan mu. Keu ulok-ulok geupike, nyang ulok-ulok nyan nyang pura-pura geuh. Keu lucu-lucu geuh. Di malaikat bibi geuh. Malaikat geuh hana geudong pura-pura. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu," bèk dawa itamong gob. Bèk jareueng-jareueng dong seumayang. Até jamaah nyang beukrab-krab dong, meunyo kadang jareueng idong gob. Soe gob nyan idong jih. Hana soe patéh ku. Peue jareueng ureueng jak tan. Soe peugah bak droeneuh soe jak, ya, hai meuseujid droeneuh bak binéh jalan sering kupiôh ureueng tan. Pai na ngieng teulông goh peugah keudroe nyoe. Ha, nyoe lé Isra Mi'raj malam nyoe beuna beda, Teungku. Nyoe Nabi na geujak cok seumayang malam 27 Rajab watée nyan. Nyoe. Dah hana geuék 10 goe, 9 goe. Ipak ijin nyoe kuajak keunoe kupeugah 9 goe geuék treun. Meunyo na ureuëng peugah na geuék 10, ikat bak umpung seureungga. Peudeh apui bak punggong. Baik pleuh-pleuh. Oh, biak peungon ureuëng nyang rata sagoe. Seumbahyang teungku beuna buet, hanjeuet ngon niet tok. Nyoe uroe nyoe aliran macam-macam. Aliran sisat nyoe ipeugah, aliran sisat jih. Nyang meuri teungku aliran nyang ka ituléh-tuléh nyan. Aliran sisat hana le teungku. إن الله وملائكته يصلون